To pini ke nelitum hem isi pedap ke 25 Sunday lo, Christmas lo, adap lo nelitum. Lasi to kadokave ta hi pu tha to. Hi. Lasi nelitum pini pedap apor sa kejunlo, nelitum aphan ningkan kangthim, nelitum aphan Arnam, nelitum aphan ne kanghon, labangso Jisu Khristo itum aphan kepajok abang, iklum along Arnam, lake itum apo lo, ilitum alangli osomar planglonglo. Lasi ningkan arjon sitame nelitum Arnam akanghon akangjinso pen apot nelitum mesen pen nelitum Christmas ta lonlonglo. Nelitum nangtum aphan ning chethelo je nangtum tame Arnam amen pen mephunlo pusi neli ta ning chethelo. Lasi nelitum don adap sa junpo jo, Arnam nangpi akhi an pen nelitum sa junpo, hem isi nelitum, lahenlo neli family lo, neli chor, neli osomar atum pen nelitum Arnam pen kelong akhi nelitum choji, lasi nelitum la. Labangso abang ke lake neli theso lo, lake neli jo theso, lake neli methang atheso lo, Arnam nangkepi akhi lo, neli lapensi Christmas, lapen reng ahu, lapen akenangji anta neli pidunlo, lake non nelitum kechopo, lahenlo. Lapen ako isi abang ke ako lake grapes ta dolo, lake neli hithi pensi kevanlo, la non nelitum kechoji aphanlo, lata hithi pensi kevanlo, nelitum kechoji, pedap kechoji, lasi apple nelitum bojar pen vanlo. Lapen ako isi abang ke lake ring papor, ring papor pusi kipu, lasi lata nelitum non bonailo, serli atum pen, si bonai-etsi nelitum, neli osomar atum pen bonai-etsi nelitum la non chopo, lalo. Lapen ako dothulang neli nangpaklangpo, lasi ladak dolang ho je lake phinu, dei, lake phinu lo ho. Lo, lake nusahap. Karbi atum pu nusahap pu jo, akimen sai se le jo. Nusahap jo la, la nelitum non kechopo, neli osomar atum pen kechopo non Christmas holo. Lasi jo. Lahai ta nelitum daksi bi-etpo ho, dak lo ho. Nelitum dak. Lake kenam kali lake, neli methang abari pensi Arnam nangpi alongle alongsi neli cho-i chosomlo, lake nusahap pu ta pu, lasi la jo. Ketheso le jo, jo. Atheng bhar bhari. Atheng bhar bhari an. Lahai ta nelitum kechopo non. Arnam ardom-etsi nelitum kechopo. Jo, lasi nelitum kechopo. To, anke chono. Ho, la grape chono ho dei. To. La grape kechopo dei nonke. Nelitum nonke grape kechopo jo. Ya. Grape. Jo, grape chopo. Oh, to. Dei, la chethakthak, chethakthak dei to, nangpai la chono. Oh, nangpai nang hala. Chono, chono, angthun ta chono. Angthun ke abutung pino angthun, angthun ke. Hala. Oh, angthun ke. Ang dei. Oh, oh, isi pen. Cuma chono ke, chulok pan chono ke. Oh, tung, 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 chono. Chono dei ke. Oh, chono. Apple ta chonang dei. Apple ta kechopo jo, apple ta jo. Cuma chonai ke, chulok, chulok. Bunda. Apple ta cholo jo. Cholo, cholo. Adun. Lake neli sopo adun lo ha. Lake. Yo. Halo. Oh, neli sopo adun lo. Yo. Yo. Bihek lang yo dei. Yo. Chiklo jon pho avelang. Chiklo jon pho anta avelang, non hopta isi an dei chiklo jon pho. Jo. Adun, lake adun pulo. Lake hi putha. Hi. Christmas Day punon. Christmas Day. Lake neli sopo angthun lo. Lake ningkan phli an ke non running bomlo. Si mo October chiklo ante ke ningkan phli chokchelang. Non la 3.5 bosor pusi full an lang. Halo, dah chonai ke. Cuma chonai. Oke, hala ring bapa chonai. Oke, ne sopi Pamela lo. Lake neli sopi Pamela lo. Lake non si class KG avelang. English course kedun. La Pamela lo, kardom putha. Kardom. Jadi aphai vangtha. To, to. Christmas akardom punoi. Christmas akardom. Nangmen chethantha. Nemen ke Rojini Kangsopi. Nang ko-an school si dunlo chethantha. Nang class ko-an lo? Ne class ke class 3. Class 3, konat school lo? LP. LP, English school. Pasok lo. Sally ta vangtha. Dak ha. To, dak hi putha. Lo hi punoi, Christmas akardom pine. Hi, Christmas akardom. Nang. My name. To. Nemen ke Sally Kangsopi. Ko-an class lo? Class 5. Class 5. Ta choklo. To, class chonai de. Phinu chonai. Jo. Phinu ta chupo jo. Jo. Itum la phinu lake methang ke-e lo, methang abari arnam nangpi akhi lo. Lasi chupo. Ya. Apel. Ya, chono, chonangpo, phinu ta chonangpo. Phinu ta chono. Homsa chono, homsa. Ha, hey. Homsa, homsa chonangpo. Ya. Homsa choche. Nelitum ta la chodetlo pulote anke girja dampo, pini ke 25 Christmas lo apotsi nelitum pini narsini ke hadak girja hem along kero karcho dunpo. Arnam akhi lo dei. Arnam akhi lo. Aduh, maho. Maho. Pini nelitum labangso akecho kejun nelitum petangdet si nelitum girja hem dampo, anke pini ke 25 Christmas Day lo. Lasi kadokave atum aphan sitame Khristo amen pen atum aphan kardom pilo. Kardom. Kardom.